Helo Babas Celf, helo at Babas. Croeso nôl I sesiwn arall tu allan i'r bus. Roedd hi'n diwrnod heulog hyfryd heddi, felly dyn ni di nod tu allan. Dyn ni di dod allan i'r awyr agored am newid fach. Gobeithio bod chi gyd yn hapus ac yn iach. Beth ydych chi wedi bod yn neud wythnos yma? Wythnos yma, dwi wedi bod yn darllen llyfr am dotiau a smotiau. Llyfr hyfryd gan Peter Reynolds. Mae'r gath jyst I ymuno ni, Basil y gath. Llyfr gan Peter Reynolds am dotiau a smotiau. A stori am ferch bach o'r enw Vashti sy'n methu meddwl am unrhyw beth I dynnu llun ohoni. Mae papur plaen o'i flaen, ond dyw I ddim yn gallu meddwl am unrhyw beth I wneud llun ohoni. Nes iddi dechrau gyda un dot bach. Wel, o'r dot bach yna, mae hi'n cael y syniad I wneud mwy o ddotiau, dotiau o maint gwahanol, dotiau tu fewn I dotiau, a hyd yn oed dotiau wedi cael eu greu mas o dotiau a smotiau bychan arall. Ac yn y pen draw, mae gan Vashti digon o luniau I llenwi Oriel gyfan, Oriel just fel y Glynn Vivian. Felly, beth am I ni wneud gweithgaredd at Babas heddi, Babas Celf, sy'n jyst am dotiau a smotiau. Yr wythnos nesa, mae hi'n Calan Gaeaf. Felly beth am I ni wneud llun Calan Gaeaf mas o ddotiau a smotiau. Mae paent a falau a hyd yn oed sebon gen I fan hyn. Felly beth am I ni ddechrau? Dyma be fydd angen arnoch chi. A dyma be fydd angen arnoch chi. Papur, gwyn neu lliw, mae'r ddoi'n iawn. Sebon golchi llestri, neu bubble bath. Gwellten neu twmffat, rhywbeth I wneud I chwythu swigau. Paent sy'n diogel I blant, felly paent non-toxic neu lliw bwyd os nagos paent gennych chi. Twba bas plastig fel hyn, mwna'n ffain, neu baking tray er enghraifft, rhywbeth sy'n weddol bas byddwch chi'n cymysgu'r sebon yn ddi. A falau, brwsh paent, a mae tywel, hen dywel, neu papur newydd yn syniad da, rhag ofn bod chi'n neud bach o lanast. Nawr, dyn ni'n mynd I wneud smotiau a cylchoedd trwy ddefnyddio swigod, bubbles. Just fel crochan mawr gwrach yn byblan drosodd. Be fydd angen arno ni wneud yw rhoi sebon golchi, neu bubble bath, mewn I pot. Bach o paent glas wyrdd gen I fan hyn. Sblodio hynny mewn. Troi e bach. A wedyn, efo gwellten, neu twmffat, chwythu trwyddo fe. Dim signo, chwythu. A chwythu I wneud swigod. Chi'n barod? Chi'n gweld yn dod? Unwaith mae digon o swigod gennych chi, gallwn ni ddefnyddio'n papur. Mynd I ddefnyddio'r llygoden yma I cadw fer a chwythu I ffwrdd. Jyst fel y swigod. A fedrwn ni'n chwythu ein swigod ar y papur. Dyma ni. Chi'n gweld y smotiau sydd wedi cael ei greu? Ewn ni tro gyda'r porffor. Yr un peth, sebon llestri, sblodge, a ffaint, porffor y tro yma, a chwythu. Mae'n neud sŵn da. Ydych chi erioed wedi trio chwythu swigod mewn I ysgytlaeth milkshake?
A sblwdge. O, lot o swigod y tro yna. Ydych chi gweld y patrwm o cylchoedd mae wedi wneud? Lle mae'r swigod wedi popio. Gallwch chi hyd yn oed defnyddio papur lliwgar. Ni trio fe ar y papur gwyrdd yma. Dyma nhw'n dod. Wp, ar y papur. Chi'n gweld? Lle mae'r swigod yn pwyso lawr, maen nhw'n gadael olion y paent. A smotiau. Nawr, beth am i ni drio ffordd arall o wneud dotiau? Mae gen i afal fan hyn, a rwy wedi torri fe mewn i hanner. Ffordd yna, straight lawr y canol, a hefyd ar draws y canol. Gallwch chi gweld y gwahaniaeth? Nawr, rwy'n mynd i ddefnyddio paent, beth am paent glas, i peintio'r afal. Peintio'r afal. Dyma ni. A wedyn, gallwn ni stampio fe. Gen i papur pinc yma. Gwelwn ni sut mae fe'n edrych. Lawr ar y papur a gwasgu fe lawr yn ofalus i beidio symud e. A tynnu fe lan yn ofalus. A dyma print yr afal. Mae fe'n grwn, mae fe wedi wneud smotyn dot mawr. Beth am trio'r afal arall? Chi golchi'r brush a trio lliw arall. Beth am oren? Neu peintio fe'n oren. Oren fel pompren. Orange like a pumpkin. Oren fel pompren. Dyma ni. Oren i gyd. Chi'n barod? Gwasgu fe lawr ar y papur. Gwasgu, gwasgu, gwasgu. Gallwch chi gwasgu lawr ar y papur fel adre. Tynnu fe lan. A dyna dot arall dyn ni. Dot mawr siap afal. Gallwch chi wneud dotiau ar eich printiau swigod. Neu ni trio fe. Bach mwy o paent ar yr afal. Peintio, peintio, peintio dros yr afal i gyd. Dros yr afal i gyd. A wedyn, o ble, fyna. Gwasgu, gwasgu, gwasgu. Gwasgu'r afal i lawr. A tynnu fe i ffwrdd yn ofalus. A dyna'n dot afal. Mae yna smotyn mawr siap afal. Oes yna beth arall gallen ni defnyddio i wneud smotiau? Beth am ein gwellten ni? Ni dipio hwnna mewn i'r paent a creu dotiau bach. Dotiau bach crwn. Neu gallen ni defnyddio'n brwsh a dabio dotiau. Dab, dab, dab. Dabio dotiau. Dotiau mawr trwy gwasgu'n galed a dotiau bach trwy gwasgu'n ysgafn. Fel na. Beth arall gallwch chi ffeindio adre o gwmpas y tŷ i wneud siap smotiau? Beth am roi rhain fel cerdyn Calan Gaeaf i'ch ffrindiau chi? Ydych chi ysgrifennu eich enw ar y gwaelod ac enw eich ffrind a rhoi nhw fel cardiau.
Mwynhewch chwarae adre gyda rhain ac edrychau ymlaen at gweld be ydych chi wedi wneud y tro nesaf. Tan y tro nesaf, Babas, hwyl fawr am y tro. Ta-ta, tan toc.